Kuidas on itaalia keeles klipijaht? Kui klipp on klipp, siis on caccio del clip. Meil oli tegelikult väga palav diskussioon eelmisel aastal Ott Kiivikase munad üle. Tüdrukutel jäi see asi lahtiseks, et mis värvi ja mis kujuga ja mis suuruses on Ott Kiivikase munad. Las poisid praevad, ma olen seda näinud. Sa oled seda näinud. Klipijaht algab Kanal 2 juba laupäeval kell 19.35. Kohe pärast Reporter Plussi. Mulle tundub, et see oli palsami reklaam.